Dwi yn Sir Ddinbych heddiw ym mhentre Llanelidan, ac fel arfer, dwi'n cael teithio mewn steil. Gyda bryniau clwyd i'r dwyrain a mynydd heraethog i'r gorllewin, dwi dafliad carreg o swp o gerrig hynafol, oedd yn nodi'r ffin rhwng tir Reginald de Grey a thir Owain Tudur, a elwyr yn fwrdd y tri arglwydd. Sa'n meddwl bydd y tri arglwydd yma heno, ond gobeithio gai fwrdd o leia yn ei Tafarn y Mis, y Leyland Arms, Llanelidan. Reit, diolch yn fawr. Perffaith. Iechyd da. Wel, Iorwerth, dwi'n deall bod yna gyswllt teuluol i'r lle yma? Wel do, mi ddoth yn hen daid yn denant i'r ardal yma, tua 1880. Fan hyn oedd swyddfa'r stat yn y Leyland Arms. Mae'r Leyland Arms wedi cael ei enwi ar ôl y teulu o sy'n byw yn y plas. Gyfellau bod chi ddim yn mynd ar ôl y pesantod. Fydde'r syr, oedd pawb yn ei alw o'n dod a'i ffrindiau i fyny. Ac yn oedden nhw'n aros yn y plas. O'n nhw'n chwarae tennis ac yn fanno ar i'r gêm tennis gael ei dyfeisio. Yn fan hyn, yn yr ardal yma? Fama, ie, hanner milltir i ffwrdd lawr y ffordd. Ddim yn Wimbledon, neu ddim yn fan yma? Na, fo. Ie, fama ar nhw'n chwarae tennis gyntaf, ie. Mae'n neis cael dod i'r dafarn a gwybod bod ni'n cael croeso fo tro dyn ni'n dod yma. A mae Jan yn nabod pawb sydd yn dod. A mae'r cwrw'n ffein fyd. Mae'r cwrw'n neis iawn. Iechyd da. Iechyd da. Jan, chi sy'n rhedeg y lle yma erbyn hyn, ers faint chi wedi bod yma? Da ni yma ers 6 mlynedd rwan. Oeddech chi wedi gwneud rhywbeth fel un o'r blaen, profiad o rhedeg tafarn neu rhywbeth? Oedd, o'n i wedi dechrau efo clwb nos yn Rhuthun, y fenyw. A chi siŵr o fod yn cael cwsmeriaid chydig bach yn wahanol i glwb nos yn Rhuthun blynydde nôl a beth chi'n cael heddi, neu ddim felly? Wel, mae yna lot o'n nhw wedi tyfu fyny gyn plant a mae nhw'n dod yma a da ni'n nabod nhw ers blynyddoedd. Ie, a ni'n gweld bod pobl fan hyn o bob oed, a mae'n siŵr o fod yn braf i chi cael gweld pawb yn mwynhau dim os ydyn nhw'n 8 neu 80 neu beth bynnag. Yndi. Mae'n pobl yn dod efo babis bach a wedyn da ni'n gweld, maen nhw'n dod gyd o teulu, da ni'n cael partis pobl yn 80, 90 efo beth. Mae'n lot o bobl yn dod. Dyma'r lle i fod? Ia, yn hollol. Ani, ti'n dod yma'n aml? Ynddo. Dim rhi aml gobeithio. Be ti'n hoffi am y lle yma? Y pêl-droed tu allan. Ie, mae'n le da i chwarae pêl-droed oes tu allan. Ydy Ted di bod yma o'r blaen? Do. Teddy bach. Ruby, ti'n gweithio fan hyn? Sut fath o le yw'r Leyland Arms i weithio? O, mae'n hwyl a mae'r locals gyd yn neis. Ydy, ma' nhw. Chwarae teg. Mae yna peint da, bwyd da, a mae yna hwyl dda iawn na chwarae teg. O, pub gorau o gwmpas. Yn da Ior? Ia. Gan fod y dafarn dan ei thang, byddai'n amser am gan fach. Mae'r tractor yn y mwd, mae'r tractor yn y mwd. Johnny good now, ti'n sôn yn y baw, mae'r tractor yn y mwd. Ond y reswm yn i ma yw i wobrwyo Tafarn y Mis Heno S4C i'r Leyland Arms, Llanelidan! Beth bach neis mewn bod yn y